מיר הייבן בסייעתא דשמיא אן מסכת עירובין, דף ל"ה עמוד ב', מ'וועט אנהייבן דף ל"ה עמוד א' אונטן ביי די צוויי פינטלעך. די גמרא רעדט יעצט פון או נשרף אדער תרומה ונטמאת, ס'הייסט ס'איז געווען די שאלה אז א מענטש האט אוועקגעלייגט זיין עירוב, און יעצט קומען שבת איז אנגעקומען דארט און זעהט אז למעשה איז זיין עירוב פארברענט געווארן, אדער אז אדער תרומה ונטמאת אז ער זעהט אז אז די תרומה וואס ער האט גענוצט אלס עירוב איז געווארן טמא, איז די שאלה יעצט געווען אזוי, ער ווייסט נישט ווען ס'איז געווארן טמא, איז עס געווארן טמא פאר בין השמשות, ממילא זיין גאנצע עירוב וואס ער האט אוועקגעלייגט דארטן איז גארנישט ווערט, ווייל למעשה בשעת ווען ס'איז געקומען בין השמשות האט שוין מער נישט געקענט עסן דעם עירוב, אדער ניין ס'איז געשען נאך בין השמשות ממילא איז זיין עירוב שוין חל געווען, און ממילא יעצט קען ער ווייטער טראגן דארטן כאטשיג וואס אפילו יעצט איז נישטא, דאס מאכט נישט אויס ווייל למעשה בשעת מעשה בשעת בין השמשות איז עס חל געווען, זאג איך ער האט קונה שביתה געווען און ממילא קען ער טאקע טראגן דארטן, איז דאס די גמרא שאלה וואס מ'גייט יעצט ארום רעדן. אין די משנה האבן מיר געזען א מחלוקת, ר' מאיר מיט רבי יהודה האבן געהאלטן מ'דארף מחמיר זיין, און רבי יוסי מיט רבי שמעון, זיי האבן געזאגט ניין מען קען מתיר זיין, און אפילו למעשה איז געווען א ספק, נאך אלץ קען מען מתיר זיין, דאס גייט די גמרא יעצט ארום רעדן, זאגט די גמרא, או נשרף אדער תרומה ונטמאת, פרעגט די גמרא ערשט למה לי, פארוואס דארף איך האבן צוויי פעלער, ס'הייסט דו זאגסט מיר נשרף, און דו זאגסט פון תרומה ונטמאת, פארוואס דארף איך האבן ביידע פעלער, זאגט די גמרא, תנא נשרף, איך זאג דיך נשרף להודיעך כחו דרבי יוסי, צו זאגן ווי ווייט רבי יוסי איז מתיר, עס הייסט אפילו די עירוב למעשה איז שוין יעצט נישט דא, און למעשה איך האב נישט איך האב נישט אויף וואס צו בעיסן, נאך אלץ זאג איך וויבאלד עס איז א חזקה, און בשעת מעשה איז עס געווען דארטן, קען איך זאגן אז וואס? אז איך בין מתיר אפילו למעשה יעצט איז געווארן פארברענט, און אפשר וואלטסטו געזאגט ניין אז די עירוב איז נישט געווען דארטן, זאג איך ניין איך גיי אזוי ווי רבי יוסי און איך קען מתיר זיין, און איך קען זאגן אז אפילו למעשה יעצט איז נישטא אבער איך קען אננעמען בשעת בין השמשות איז עס יא נאך געווען דארטן. און תנא תרומה ונטמאת, און די גמרא און די משנה ברענגט די צווייטע פאל פון תרומה ונטמאת, להודיעך כחו דר' מאיר, צו ארויסברענגען די כח פון ר' מאיר, אז אפילו אין אזא פאל וואס בעצם וואלט איך געקענט זאגן איך האב א חזקה, און זאג איך ניין, ר' מאיר איז מחמיר אויף אזוי ווייט, די מינוט וואס יעצט איך האב א שאלה, די מינוט וואס איך ווייס נישט פונקטליך ווען איז די עירוב געווארן טמא, זאג איך, גיי איך לפי, זאגט ר' מאיר אז וואס אז מען דארף מחמיר זיין, און דאס איז די סיבה פארוואס די גמרא, פארוואס די משנה ברענגט ביידע פעלער, ס'הייסט יעדע זאך צו זאגן א חידוש, די ערשטע זאך לגבי נשרף די חידוש לפי ר' יוסי, אז אפילו די עירוב איז נישטא נאך אלץ זענען זיי מתיר, און די גמרא גייט שפעטער רעדן פארוואס, און די אנדערע זייט פארקערט, מ'איז מחמיר אזוי ווי ר' מאיר ביי א פאל. עס איז געווארן טמא, און כאטשיג וואס בעצם וואלט איך אפשר געקענט אננעמען אז דעמאלטס איז יא געווען גוט, זאג איך ניין להודיעך כחו דר' מאיר, אז וואס אז אז מען איז מחמיר און מען קען נישט זאגן אז די עירוב איז געווען א גוטע עירוב. איז זאגט די גמרא יעצט ווייטער וסבר ר' מאיר ספק לחומרא, זאגט דען ר' מאיר טאקע א ספיקא לחומרא, עס הייסט דו זעסט דאך אין די משנה אז ר' מאיר געזאגט אז וואס אז דו ביסט נישט זיכער ווען די תרומה איז געווארן פסול, ווען עס איז געווארן טמא, זאג איך אז וואס אז איך דארף מחמיר זיין, און איך קען נישט זאגן אז ער קען ווייטער נוצן דעם עירוב. פרעגט די גמרא, איז עס טאקע דאס שיטת ר' מאיר, והתנן אונז האבן געלערנט, טמא שירד לטבול, א מענטש וואס איז געווען טמא און ער איז זיך געגאנגען טובל'ן, יעצט טבל איז ער געגאנגען זיך טובל'ן אבער ספק לא טבל, איך האב א שאלה איז יעצט, האט ער זיך געטובל'ט, הייסט ער איז געגאנגען אין מקווה איז ער געגאנגען, סאו די שאלה איז איז זיין גאנצע גוף אריין אין די מקווה מילא איז ער יעצט געטובל'ט, אדער ניין, ס'איז נישט ריכטיג געטובל'ט. אדער ואפילו טבל, אדער אפילו לאמיר זאגן ער האט זיך יא געטובל'ט, נאר כ'האב א ספק, ספק טבל בארבעים סאה, ספק לא טבל בארבעים סאה, כ'האב א שאלה איז דאס וואס ער האט זיך געטובל'ט איז עס געווען אין ארבעים סאה, אדער אפשר איז עס בכלל נישט געווען אין ארבעים סאה, וכן שני מקוואות, אזוי אויך צוויי מקוואות, באחת יש בה ארבעים סאה, אין איין מקווה איז דא דארטן ארבעים סאה, באחת אין בה ארבעים סאה, ס'הייסט ער האט צוויי מקוואות, איינס ווייס איך איז כשר מיט ארבעים סאה און איינס ווייס איך אז ס'איז נישט, יעצט וטבל באחת מהן, ער האט זיך געטובל'ט אין איינע פון די מקוואות, יעצט ואיני יודע באיזה מהן טבל. איך ווייס נישט אין וועלכע מקווה איז ער אריינגעגאנגען, סאו ממילא יעצט איז די שאלה, איז דער מענטש טהור, אדער זאג איך ניין, אפשר איז ער געווען אין די מקווה וואס נישט וואס איז נישט געווען דארטן ארבעים סאה, אדער אויך אפשר איז ער נישט געווען אין א מקווה וואס איז געווען א כשר'ע מקווה, אדער אפשר איז ער געווען סתם זיין האר, אדער עפעס איז געווען א חציצה מילא האט ער זיך נישט גע'טובל'ט, איז דעמאלס זאג איך די הלכה איז וואס? ספיקו טמא, ווילאנג דו האסט א ספק, זאג איך אז וואס אז ספיקו טמא און איך זאג אז ער איז טמא. און די גמרא פירט אויס במה דברים אמורים ווען איז דאס געזאגט געווארן אז איך זאג אז עס איז טמא, דאס איז דווקא בטומאה חמורה, עס הייסט ווילאנג מען רעדט פון א דאורייתא, דעמאלט זאג איך אז וואס אז ספיקו איז טמא, אבל בטומאה קלה, אבער טאמער מען רעדט פון א דרבנן'דיגע חומרא וואס הייסט א דרבנן'דיגע טומאה, ווי למשל כגון שאכל אוכלין טמאין ושתה משקין טמאין, א מענטש האט געגעסן. עסן וואס זענען טמא אדער געטרינקען זאכן וואס זענען טמא און יעצט וויל ער גיין עסן תרומות, איז די הלכה איז אז בעצם ווערט ער טמא און ער מוז זיך טובל'ן, אבער דאס איז א שוואכע טבילה, ס'איז א נאר דרבנן'דיגע טבילה, והבא ראשו ורובו במים שאובין אדער אויך א מענטש וואס קומט אונטער מים שאובין, אדער שנפלו על ראשו ועל רובו שלושה לוגין מים שאובין, אז ס'איז געפאלן אויף אים דריי לוגין פון מים שאובין וירד לטבול און שפעטער איז ער געגאנגען זיך טובל'ן, אדער ספק טבל ספק לא טבל, איך האב א שאלה צו האט זיך יא געטובל'ט צו איז נישט געטובל'ט, יעצט אפילו טבל, ס'איז יעצט, און די גמרא ברענגט נאכאמאל די אלע ספיקות, ס'הייסט ס'איז נאר א דרבנן'דיגע, פארוואס איז נאר א דרבנן? ווייל ס'איז איינע פון די פעלער, ווי למשל האט ער געגעסן עפעס אדער געטרינקען עפעס טמא, אדער הבא ראשו ורובו במים שאובים, אדער שנפלו ראשו ורובו שלושה לוגין שאובים, ממילא דאס איז די סיבה פארוואס ער מוז גיין אין מקווה, יעצט וירד לטבול ער איז געגאנגען זיך טובל'ן ווייטער אזוי ווי מ'האט געזאגט פריער נאר ספק טבל ספק לא טבל, און איך האב יעצט א שאלה איז האט ער זיך געטובל'ט אדער ניין, האט ער זיך נישט געטובל'ט הייסט עס עפעס ארויסגעשטעקט אדער זאג איך ניין עס איז יא געווען א גוטע טבילה, אדער ואפילו טבל האט זיך יא געטובל'ט נאר ספק טבל בארבעים סאה ספק לא טבל בארבעים סאה אזוי ווי פריער אז איך האב א ספק איז ער געווען אין ארבעים סאה אדער איז ער נישט געווען ארבעים סאה, אדער וכן שני מקוואות באחת יש בה ארבעים סאה ואחת אין בה ארבעים סאה, אז אין איין מקווה יא געווען ארבעים סאה אין אנדערע נישט געווען וטבל באחת מהן ער האט זיך געטובלט אין איינע פון זיי, ואינו יודע באיזה מהן טבל און כ'ווייס נישט אין וועלכע ער האט זיך געטובלט, ספיקו טהור זאג איך אז וואס? אז ספיקו טהור. און רבי יוסי קריגט זיך און רבי יוסי זאגט ניין, רבי יוסי מטמא, און רבי יוסי איז מטמא. איז וואס זעה איך פון דא? די גמרא זאגט אזוי, איך האב א ברייתא וואס די ברייתא איז בעצם א זייער לאנגע ברייתא אבער די ברייתא זאגט בעצם צוויי דינים, אז א מענטש האט א ספק טבילה און די חיוב טבילה איז געווען א דאורייתא'דיגע טבילה, דעמאלס זאג איך אז וואס ספיקו איז טמא, און איך קען נישט זאגן אז איך קען אננעמען אז איך נעם אן אז ער האט זיך גע'טובל'ט. אבער אויב ס'איז געווען א טבילה וואס איז נאר געווען א דרבנן'דיגע טבילה, ווי למשל איך ווייס האט געגעסן א טמא'דיגע זאך און יעצט וויל ער גיין עסן תרומה, און ממילא מוז ער זיך טובל'ן, טאמער אין אזא פאל ס'איז א דרבנן'דיגע חיוב טבילה האט ער זיך געטובל'ט און די שאלה איז יעצט אויך צו די טבילה איז א גוטע טבילה, דעמאלס זאג איך אז וואס ספיקו טהור. און די גמרא זאגט לכאורה ווער איז דער וואס זאגט די גאנצע ברייתא שטייט נישט קיין נאמען איז סתם ווער ווער איז א משנה אדער ברייתא ווען ס'שטייט סתם לכאורה דאס איז ר' מאיר און ממילא זאגט די גמרא דו וועסט מיר יעצט זאגן אז וואס אז איך זעה ביי אונז אין די משנה אז ספיקו למשל דא ביי תרומה האב איך א שאלה צו איך האב געמאכט דעם עירוב צו נישט זאג איך לפי ר' מאיר אז איך דארף מחמיר זיין פארוואס ווייל ר' מאיר איז זייער מחמיר פרעגט די גמרא ניין ר' מאיר איז בכלל נישט קיין מחמיר דא זעה איך דאך ביי די ביי די שאלה דא זעה איך אז וואס? אז ר' מאיר איז מתיר. און ער זאגט אז וואס? ספיקו טהור. און ממילא אזוי אויך ביי אונז זאל איך אננעמען אז ספיקו טהור. און ממילא פרעגט די גמרא וואס זאגסטו מיר אז ר' מאיר איז א מחמיר? ער איז בכלל נישט קיין מחמיר. זאגט די גמרא, קסבר ר' מאיר תחומין דאורייתא נינהו. ר' מאיר האלט תחומין איז דאורייתא נינהו, עס הייסט דו פרעגסט מיר אזוי, דו פרעגסט מיר א שאלה פון א דרבנן'דיגע שאלה, דו פרעגסט מיר לגבי טומאה, זאגסטו מיר אז וואס, האסט א פראבלעם, פארוואס, ווייל איך זעה דארטן ביי לגבי טומאה איז ער מחמיר און ביי עירובין איז ער מתיר, פארקערט ביי ביי לגבי טבילה, דארטן זעה איך אז וואס, אז ער איז מתיר, און איך זאג אז ספיקו טהור, און ביי אונז לגבי די תחום זאגסטו אז ער איז מחמיר, זאגט מען פשוט, דו ווייסט פארוואס ר' מאיר איז מחמיר לגבי תחומין, זאל איך דיר זאגן פארוואס, ווייל תחומין דאורייתא נינהו, תחומין איז א דאורייתא, און ממילא ווייל איך דיל מיט א דאורייתא ממילא דארף איך מחמיר זיין. מה שאין כן ווען ס'קומט צו א דרבנן, ווי למשל די טבילה דרבנן וואס דאס איז נאר א שאלה דרבנן, אין אזא פאל איז ר' מאיר מתיר. און ממילא זאגט די גמרא, וואס פרעגסטו מיר בכלל אזא שאלה, איך קען פשוט מאכן א חילוק. אז ביי דאורייתא איז ער מחמיר, וועגן דעם דאס רעדט זיך טאקע אונזער משנה, ביי דרבנן לגבי טבילה איז ער מתיר, און ממילא דארטן איז ער מיקל. זאגט די גמרא, דו נעמסט אן אז וואס? פארוואס איז ער מחמיר אויב אזוי אין אונזער משנה ווייל ער האלט תחומין איז דאורייתא? פרעגט די גמרא וסבר ר' מאיר תחומין דאורייתא? האלט דען ר' מאיר טאקע אז תחומין איז א דאורייתא? פארוואס? והתנן אונז האבן דאך געלערנט אין אם אין יכול להבליעו, די נארמאל ווי אזוי מען רעכנט אויס די תחום שבת איז אזוי מען נעמט א שטריק וואס איז פופציג אמות און מיט דעם מען שלעפט עס און מען שלעפט עס מען שלעפט ביז מען קומט אן צו צוויי טויזנט אמות און דעמאלס ווייסט ער ווי די צוויי טויזנט אמות איז, סאו למשל א מענטש האט א לאך, א דיטש אין די ערד, סאו וואס טוט מען, מען נעמט א שטריק פון פופציג אמות פון איין זייט צום צווייטן, און מען גייט נישט אראפ און שפעטער צוריק ארויף, ניין, פשוט מען נעמט א שטריק פון איין זייט צום צווייטן, און אזוי רעכנט מען אויס די פופציג אמות. יעצט וואס איז טאמער למשל ער האט נישט קיין פופציג, די דיטש, די לאך דארט איז אסאך גרעסער פון פופציג אמות, סאו יעצט וואס איך וואלט געקענט טון איז אזוי, איך קען נעמען א שטריק, איך קען אראפ גיין, שפעטער פון די אנדערע זייט קען איך צוריק ארויף גיין, און ממילא וואס הייסט וועל איך נוצן אסאך מער שטריק טאמער איך גיי פון איין זייט ארויף אראפ פון די אנדערע זייט צוריק ארויף וועל איך מוזן האבן אסאך מער שטריק, קומט אויס אז דיין תחום איז אסאך ווייניגער. ממילא איז די הלכה איז אזוי, אם אינו יכול להבליעו, טאמער פון אויבן קענסטו נישט מאכן א גלייכע ליין אריבער, ווייל דו האסט נאר, ווייל מען רעכנט, מען רעכנט מיט א שטריק וואס איז נאר פופציג אמות, בזו אמר רב דוסתאי בר ינאי, אויף אזא פאל האט רב דוסתאי געזאגט בר ינאי, משום רב מאיר, אין די נאמען פון רב מאיר, שמעתי שמקדרין בהרים, אז וואס איך האב געהערט אז מען קען מקדר זיין בהרים, מקדר זיין בהרים מיינט אזוי. אז אנשטאטס צו נעמען די שטריק און אראפגיין און פון די אנדערע זייט ווידער ארויפגיין, סאו וואס איך טו איז אזוי, א מענטש גייט אראפ, ער לייגט עס ביי זיין פיס, און די א צווייטע מענטש גייט און ער האלט די שטריק וואס איז נאר פיר אמות ברייט, און ער האלט עס ביי זיין טשעסט, כנגד זיין הארץ, און ממילא קומט אויס אז מקדרין מיינט אז מען גייט מיט פיר אמות, מען גייט אראפ, פיר אמות, מען גייט אראפ, ביז מען קומט אראפ צו אויבן, פון אונטן, און שפעטער גייט מען צוריק אראפ. גייט מען צוריק ארויף פון די אנדערע זייט, און ממילא נוצט מען בעצם אסאך ווייניגער שטריק, און דאס איז א זאך וואס מען גייט לערנען אין דף נ', זיי האבן שפעטער אדער נ ה איז עס, דארטן גייט מען לערנען אסאך מער וועגן דעם, איז על כל פנים דער דין פון מקדרין בהרים זאגט אז וואס, אין אזא פאל קען איך זאגן מקדרין בהרים, און ממילא זאגט די גמרא אזוי, ואי סלקא דעתך תחומין דאורייתא נינהו, אויב ווילסטו זאגן אז וואס, אז תחומין איז א דאורייתא, מי מקדרין? ביי דאורייתא איז דען דא אזא דין פון מקדרין אז מ'קען נוצן אזא היתר פון מקדרין אז מ'קען אראפגיין און צוריק ארויפגיין? איז דען דא אזא היתר? והאמר רב נחמן אמר רבה בר אבוה, רב נחמן בר רב נחמן אמר רבה בר אבוה האט געזאגט אין מקדרין אלא לא בערי מקלט, און סיי בערי מקלט, הייסט די הלכה איז אז דער וואס האט געהארגעט איינעם דארף אריינלויפן אין ערי מקלט, שפעטער טאמער איז ער נישט דארטן קען אים די קרובים הרג'נען, די הלכה איז אז ווילאנג ער איז נאך אין די תחום פון די ערי מקלט קען די קרוב אים נישט הרג'נען, איז יעצט ווי אזוי רעכן איך אויס ביי די ערי מקלט די תחום, איז ווייטער וואלט איך געקענט מיינען דארט קען איך אויך נוצן דעם היתר פון מקדרין און ממילא קומט אויס אז בעצם האב איך מער פלאץ פארדין איך מער פלאץ וואס ער קען ארויסגיין, זאג איך אז וואס זאגט רבה בר אבוה אין מקדרין לא בערי מקלט ולא בעגלה ערופה, און נישט ביי עגלה ערופה, די שאלה איז וועלכע שטאט איז געווען די נאנטערע שטאט, מוז איך ווייטער מאכן און מוז איך אפשאצן, און מאכן קען איך עס ווייטער מאכן מיט א שטריק. איז ווייטער וואלט איך געמיינט איך קען עס מאכן מקדרין מיט אזא שטריקל מיט צוויי מענטשן, זאג איך ניין, אז סיי בערי מקלט און סיי בעגלה ערופה קען איך נישט מאכן מקדרין, פארוואס? מפני שאינה של תורה, ווייל ס'איז מדאורייתא, און ממילא זאגט די גמרא אזוי, ווי אזוי קענסטו מיר זאגן אז וואס? פארוואס איז ר' מאיר מחמיר אין די משנה? ווייל ער האלט תחומין איז דאורייתא, אויב דאס ר' מאיר זאגט דאך אז וואס? מ'קען מאכן מקדרין, אז טאמער מקדרין בהרים, דאס ארבעט דאך נישט ביי דאורייתא, ממילא זאגט די גמרא, ווי אזוי קענסטו אביי זאגן אז וואס? אז מקדרין בהרים, ביי לגבי עירובין, אויב זאגסט אז עירובין איז דאורייתא, ביי דאורייתא קען איך נישט זאגן מקדרין, אלא מאי, קומט דאך אויס אז איך קען נישט זאגן מקדרין, פארוואס זאג איך יא מקדרין? ווייל תחומין איז נישט דאורייתא, ממילא קומט צוריק די פריערדיגע קשיא, וואס זאגסטו מיר ביי עירובין זאגסטו אז ער איז מחמיר, און לגבי טומאה זאגסטו אז וואס כ'האב מורא אז ס'איז שוין געווארן טמא ממילא בין איך מחמיר, און דא לגבי די מקווה זאגסטו ניין אז איך בין מתיר. זאגט די גמרא לא קשיא, ס'איז נישט קיין קשיא, ביסט גערעכט איך קען נישט דעם תירוץ וואס איך האב פריער געגעבן זאגן אז איינס איז דאורייתא איינס איז דרבנן דאס ארבעט נישט, פארוואס? ווייל ס'קען נישט זיין אז עירובין איז א דאורייתא, ווייל טאמער נישט וואלט נישט געווען קיין היתר פון מקדרין בהרים. נאר וואס, דאס, פארוואס איז די חילוק, פארוואס אין אונזער משנה איז ער מחמיר, און לגבי טבילה, דארטן איז ער מתיר, זאג איך אז וואס, הא דידיה, הא דרביה, אז וואס, דאס איז ביי עירובין, דאס איז זיין אייגענע שיטה, און ער האלט באמת אז מען דארף מחמיר זיין, הא, דאס לגבי מקדרין. דאס איז נאר געווען דרביה, און ממילא וואס הייסט ער האלט באמת אז וואס? אז עירוב איז א דאורייתא, און ממילא מקדרין וואלט אויך נישט געארבעט, און ממילא האסטו צוריק א תירוץ אזוי ווי פריער, עירובין איז דאורייתא, און לגבי טבילה איז דרבנן ממילא דארטן איז ער מתיר מה שאין כן ביי דאורייתא איז ער מחמיר. איי האסטו מיר געפרעגט מקדרין בהרים, ער האלט דאך מ'קען מקדר זיין בהרים, אויב זאגסטו אז תחומין איז דאורייתא וויאזוי קען מען מקדר זיין בהרים? זאג איך פארוואס, ווייל הא דרביה, דאס וואס ער האלט מקדרין בהרים דאס איז נישט זיין שיטה, נאר דרביה, זיי האלטן אזוי, דייקא נמי, און איך וועל אויך ברענגען א ראיה, דקתני, בזו אמר רב דוסתאי בר ינאי משום ר' מאיר, אז נישט ער, ער זיי האבן עס נאר איבערגעזאגט אז שמעתי, איך האב געהערט שמקדרין בהרים, אז איך האב, ר' מאיר זאגט איך האב געהערט אז די ווארט, די ווארט שמעתי דאס איז די עיקר דא, אז וואס, שמעתי, איך האב געהערט שמקדרין בהרים, זעה איך אז וואס, ר' מאיר באמת האט נישט געהאלטן אז מען קען מקדר זיין בהרים, פארוואס? ווייל תחומין איז דאורייתא און ביי דאורייתא קען איך נישט מקדר זיין. נאר וואס? ממילא איז זייער גוט פארענטפערט פארוואס אין די משנה זאג איך אז איך בין מחמיר, ווייל איך מוז מחמיר זיין ווייל ס'איז דאורייתא, פארוואס לגבי טבילה דארטן זאגסטו אז בין איך מתיר ווייל ס'איז דרבנן. איי אויב ס'איז א דאורייתא קען איך דאך נישט זאגן מקדרין, ביסט גערעכט, ער טאקע האלט נישט מיט מקדרין, נאר וואס זיינע רעבעס זיי האבן געהאלטן, וועגן דעם זאגט ער טאקע שמעתי, איך האב געהערט, אבער איך פערזענליך איך האלט נישט אזוי, אבער איך האב טאקע געהערט אזוי, און ממילא דאס איז קלאר פארענטפערט, און טאקע לפי ר' מאיר קומט אויס אז מ'קען נישט זיין מקדר בערים, זאגט די גמרא, שמע מינה, האסט א גוטע ראיה, און האסט א גוטע ראיה און האסט גוט פארענטפערט. זאגט די גמרא אקעי, אבער ורמי דאורייתא אדאורייתא, איך וועל דיר פרעגן א שאלה דאורייתא אדאורייתא לר' מאיר, איך וועל דיך נישט אפלאזן יעצט, איך וועל דיך ווייטער פרעגן, דו זאגסט מיר פריער האסטו געקענט טאקע גוט מחלק זיין איינס א דאורייתא איינס דרבנן ממילא קען איך מחלק זיין, זאגט די גמרא אבער ורמי דאורייתא אדאורייתא, איך וועל דיך פרעגן א קשיא אויף א דאורייתא דאורייתא לר' מאיר, פארוואס דתנן אונז האבן געלערנט נגע באחד בלילה, א מענטש איז געשלאפן, ער האט אנגערירט א צווייטן, א צווייטע מענטש איז געשלאפן לעבן אים, און ער האט אנגערירט א צווייטע מענטש אינמיטן נאכט. יעצט די שאלה איז ואיני יודע אם חי אם מת, איך ווייס נישט בשעת מעשה ווען איך האב אנגערירט יענעם מיטן מיטן שלאף אדער עס איז געווען טונקל האט נישט געקענט זען, און די שאלה איז געווען איז יענער געווען לעבעדיג אדער איז יענער געשטארבן, דאס הייסט בין איך יעצט טמא אדער ניין איך בין נישט טמא. זאגט די גמרא. נגע באחד בלילה ואינו יודע אם חי אם מת, ולמחר השכים ומצאו ומת, און מארגן צופרי איז ער אויפגעשטאנען, און ער זעהט למעשה יענער געשטארבן, ער זעהט יענער איז טויט, איז יעצט ר' מאיר מטהר, ר' מאיר איז מתיר, און ער זאגט איך בין מטהר, אז וואס איך זאג אז ניין איך בין נישט מחמיר נאר איך בין מטהר לכאורה יענער האט געלעבט, וחכמים מטמאין, און חכמים זענען מטמא, פארוואס שכל הטומאות כשעת מיתתן, ווייל יעדע טומאה גיי איך לפי ווען מ'האט אים געטראפן, דאס הייסט איך האב אים געטראפן יעצט טויט, נעם איך אן א חזקה אז בשעת מעשה ווען דו האסט אים אנגערירט, לכאורה איז ער אויך געווען טויט. איז לכאורה וואס די קשיא דא זעה איך דאך קלאר ביי ר' מאיר, מ'רעדט דא פון א דאורייתא, מ'רעדט דא לגבי טומאה, און נאך אלץ זעה איך אז וואס אז ר' מאיר איז מתיר און איך זאג איך קען אננעמען אז ער איז נישט געווארן טמא ביינאכט, נאר ווען ווען בשעת ווען איך האב אים אנגערירט איז האט ער נאך געלעבט, און נאר שפעטער איז ער געשטארבן. און ממילא זאגט די גמרא, זעה איך דאך דא אז ס'איז א דאורייתא, איך זעה א דאורייתא לגבי טומאה האסטו דא מתיר געווען, און איך זאג אז וואס, אז איך בין נישט מחמיר, און איך קען אננעמען אז ער האט געלעבט, און דא זעה איך פארקערט, און ביי עירובין האסטו געזאגט פארקערט, איך דארף דארף אננעמען אז די תרומה איז געווארן טמא יא בשעת בין השמשות, איך דארף מחמיר זיין, אויב אזוי האב איך ממש א דאורייתא מיט א דאורייתא, ביי תרומה זעה איך אז דו ביסט מחמיר ר' מאיר, און דא לגבי די מת, ביסטו מתיר און זאגסט אז וואס, מסתמא ווען איך האב אנגערירט האט נאך געלעבט. זאגט די גמרא, אמר רבי ירמי', משנתנו, דאס איז אונזער משנה וואס שטייט ביי תרומה ונטמאת שהיה עליה שרץ בין השמשות. אונזער משנה, דו ווייסט פארוואס ר' מאיר איז מתיר? ווייל ס'רעדט זיך א צווייטע מעשה, רעדט זיך א אינטערעסאנטע זאך, אז ס'איז געווען דארטן א שרץ כל בין השמשות, און ממילא זאגט ר' מאיר, איך בין נישט מחמיר ווייל ס'איז א דאורייתא, איך בין נישט מחמיר ווייל ס'איז דרבנן, פשוט פראקטיש, איך האב געזען ס'איז געווען א שרץ דארטן, און ממילא אז ס'איז געווען א שרץ דארטן ממילא זאג איך אז ס'איז געווען טמא. און די גמרא גלייך פרעגט אפ דעם תירוץ, ווייל די גמרא פרעגט, אי הכי בהא לימא רבי יוסי ספק עירוב כשר, אויב ס'איז געווען א שרץ דארטן, אונזער משנה קריגט זיך דאך רבי יוסי ורבי מאיר און ער זאגט אז וואס? אז ס'איז כשר. פרעגט די גמרא, קען דען זיין אז רבי יוסי איז מתיר פאר אזא פאל אז איך האב א שרץ דארטן, קען זיין אז ער איז מתיר און זאגט אז אן עירוב איז כשר? דאס קען דאך נישט זיין, און ממילא זאגט די גמרא, די תירוץ וואס דו ווילסט מיר געבן, דאס איז נישט קיין גוטן תירוץ. און פארוואס? ווייל אויב זאגסטו אז ס'איז געווען א שרץ דארטן, אויב אזוי קען נישט זיין אז רבי יוסי איז מתיר אויף אפילו אויף אזוי ווייט. כ'פארשטיי זייער גוט פארוואס רבי מאיר איז מחמיר, אבער אז רבי יוסי זאל מתיר זיין אזא פאל דאס קען נישט זיין. און ממילא זאגט די גמרא אנדערש, רבה ורב יוסף דאמרי תרוייהו, זיי פארענטפערן צוזאמען אזוי, הכא הכא בשתי כיתי עדים עסקינן, דא לגבי תרומה אין אונזער משנה רעדט זיך אז ס'איז געווען צוויי כיתי עדים, איינער קומט זאגן אזוי, אחת אומרת מבעוד יום נטמא, ואחת אומרת משחשיכה, יעצט קומען דא צוויי גרופס פון עדים, אין אונזער משנה רעדט זיך אז איין כת עדים זאגט ס'איז געווען טמא פאר בין השמשות, שפעטער נאך א כת עדים וואס זאגט ניין, ס'איז געווען טמא ערשט לאחר בין השמשות, און ממילא האב איך א קאנטראדיקטינג אינפארמעישן, איינער זאגט מיך אזוי, און איינער זאגט מיך אזוי, און ממילא זאגט די גמרא, קען איך נישט גיין, זאגט ר' מאיר, אז דו האסט צוויי קאנטראדיקטינג דאס, קען איך נישט גיין לפי חזקה, און ממילא אז איך קען נישט גיין לפי חזקה, מוז איך טאקע מחמיר זיין. מה שאין כן דא, דא איך האב נישט קיין קאנטראדיקטינג אינפארמעישן, דא האב איך פשוט א שאלה ווען איז ער געשטארבן, אז איך האב נישט, קען איך זאגן אז וואס איך האב א חזקה, וויבאלד איך האב א חזקה, קען איך זאגן אקעי מסתמא איז נאר געשטארבן יעצט, מה שאין כן חכמים, חכמים קריגן זיך, חכמים זאגן פשוט א כלל, די כלל איז פשוט, אזוי ווי דו האסט אים געטראפן, אזוי דאס איז דיין סטעטוס, און ממילא זיי האבן גארנישט מיט חזקה, אבער ר' מאיר זאגט בעצם איך האלט פון חזקה, נאר וואס? דא איז די חזקה בטל אין אונזער משנה ווייל איך האב צוויי קאנטראדיקטינג עדים, איינער זאגט מיך אזוי, איינער זאגט מיך אזוי, און ממילא הרג'ט דאס אפ מיין גאנצע חזקה, און ממילא וועגן דעם דארף איך טאקע מחמיר זיין אין די משנה. מה שאין כן דא ווען איך האב אנגערירט די מת אינמיטן נאכט, וואס איך האב נישט דא קיין קאנטראדיקטינג אינפארמעישן און די שאלה איז ווען איז ער געווען, ווען איז ער געשטארבן, זאג איך אז וואס, איך גיי חזקת ער איז געווען א דער מענטש איז געווען לעבעדיג ביז יעצט, קען איך זאגן אז וואס, ער איז לעבעדיג ווייטער. מה שאין כן די משנה קען איך נישט האבן חזקה ווייל די צוויי עדים וויבאלד איינער קריגט זיך מיטן צווייטן האבן זיי קאליע געמאכט די חזקה. רבא אמר, רבא זאגט א אנדערע תירוץ, התם תרי חזקה לקולא, אז רבא זאגט אזוי, בעצם קענסטו זאגן סיי אונזער משנה און סיי דא לגבי ווען ער האט אנגערירט א מת, ביידע קענען זיך רעדן אז ס'דא קאנטראדיקטינג אינפארמעישן, איין עד זאגט אזוי, די אנדערע עד זאגט אזוי, און דאס שטערט מיר נישט. איי וואס אויב אזוי וואס די חילוק? וואס די חילוק לגבי עירובין וואס דארט זאגסטו ביסט מחמיר, און שפעטער קומסטו לגבי דא ביי די מת זאגסטו אז דו ביסט מתיר, זאגט רבא אזוי, התם תרי חזקה לקולא, דארטן לגבי די מת האב איך תרי חזקה לקולא, וואס הייסט איך האב צוויי זאכן, ערשטנס איך האב איין חזקה אז בעצם די מענטש האט געלעבט, די צווייטע זאך איז אז די מענטש וואס האט אים אנגערירט ער איז בעצם געווען א טהור'דיגער מענטש, און ממילא ווייל איך האב צוויי חזקות, איך האב די חזקה פונעם טויטן מענטש אז בעצם איך האב א חזקה אז ער האט געלעבט, ווייל נארמאל א מענטש האט די חזקת אז ער לעבט, ביז איך טרעף אים טויט, און שפעטער אויך דער מענטש, אנדערע מענטשן האבן אנגערירט, ער האט דאך געהאט א חזקה אז ער איז געווען טהור, און ממילא ווייל איך האב ביידע חזקות, איך האב צוויי סיבות אויף וואס מיקל צו זיין, וועגן דעם זאגט ר' מאיר אז איך בין מיקל, מה שאין כן די משנה, והכא אין די משנה, חדא חזקה לקולא, איך האב נאר איין חזקה לקולא צו זאגן אז וואס, אז די עסן איז געווען כשר פארדעם, נישט כשר, ס'איז געווען טהור פארדעם, אז ס'איז נישט געווען טמא, און ממילא ווייל איך האב נאר איין חזקה, די מינוט וואס איך האב צוויי עדים, וואס איינער זאגט מיך אזוי און איינער זאגט מיך אזוי, מאכן זיי קאליע דעם גאנצן חזקה, און ממילא קומט אויס אז איך מוז מחמיר זיין. איז ממילא זאגט רבא, בעצם, נישט קיין חילוק ווי אזוי דו קוקסט עס אן, בעצם ביידע רעדן זיך פון אז מ'האט צוויי עדים, סיי די משנה און סיי די מת רעדט זיך ביי אז ס'דא צוויי עדים, און יעדע עד איז קאנטראדיקט, ס'הייסט יעדע גרופ עדים קאנטראדיקט די אנדערע גרופ, נאר וואס ביי די מת האב איך צוויי חזקות ממילא קען איך טאקע מתיר זיין, מה שאין כן לגבי עירוב, דארטן ווען כ'ווייס נישט ווען ס'איז געווארן טמא די די תרומה וואס ער האט געלייגט דארטן, וויבאלד כ'האב עדים וואס איינער זאגט פארקערט פון צווייטן, מוז איך גיין, קיין חזקה האב איך שוין מער נישט, ממילא מוז איך מחמיר זיין און זאגן אז ס'איז געווארן טמא פאר בין השמשות, און ממילא קען איך שוין מער נישט נוצן דעם עירוב פאר דעם שבת.